Hello guys, noluk koropé siro ngo anyi video ko ma bitongkung, édé video aminé prank call émdak, prank call ém tatpolai dé kokole dé, okokko ém. Hello? Bro. Okolokké no? Okolokké? Ngo mane ekdom ngo aglida nokkodom nutungana. Sé Mon Baban ko sé ngolukké prank call ém agling sala modung émdak. हमको मारो, हमको जिंदा मत छोड़ो सालो। हम कोई मंदिर का घंटा है कि कोई भी आके बजा जाता है? ये रेलवे की हड़ताल कब खत्म होगी? Kodom nutungana. Okolokké no? Ngo sédér ko dolu sokkéngai. Dolu dok aminé ngone min bisulawan bro no baro. Okkon bele bele. Dolu dok amin. Ubota Oyan sokkéngana. Ha? Ubota Oyan sokkéngai. Édé oko side lo? Ha? Oko side lo mane? Sé Bebejia. Oh, katil ni beta ya? Mane no ngok ménam koné yatpak duda. Koné ngam silo lo ko yak ngam koné ngam luasuda. Mane MP nai koné nom luasuda. MP nai koné nom luasudung apa ngom koné dé mane sé kosém ngom médak bísin ngom okkai luadak amuk tamuk ten basu gamna ngom mane koné mépak dungku. Koné ngam ngo yake ma silo lo koné ngam ngom purpose da. Aro lang. Buik padum, tus padum, bak padum, sur padum, sur padum, buik padum, kosari padum, esari padum, esomo. Aniyam kal kan kiman. Émam no ikan dak bona émpé. Ngo koné ngam yakki mane dakkin mane. No kapé émamulu, édé sé koné sé je émam number dém bitak je. No mai pama raga pe. No yatpak to na mane lubi sudagana. Oke dé, ngo adam pe yatto sun koné kaine koné ngam mapak to koné, koné bík lagam na mang ko. Ngo aku bík bro dé gom dung ok kerang sé. Mane ngani dé income suda gabana no kintu édé marpé yatpak pe lagi made, bík brom no lupo suyene. Édé. Hello. Hello. Nok bíro dém kapito na dém pé il luje. Nok bíro dém kapi em na te ba. Nok bíro dém awolok em lai re, ake ai na luto kai da te. Dohua. Mane Dohua tokké na? Koné dé ate, koné dé lupung mo to fen no. Koné dé juba okoloi dusun bu mobile dém bigela switch off nungan bu. Number dém bipe. Ngo call gel lupo supe. Aru fen ni ilang la supe. Number dém lagin? Lato. WhatsApp-ot send kori dibi aru. Hobo baru. Acha, aro aro. Aro lata ami ngolu nirune, nomu kuma ngolu nuyo sudoni. Ngok na, ngok photo dém bokolok paton, kapin photo kon. Ha? Kapin photo kon. Mane, beko bomna dagai dokai photo dé. Oh, beko bomna dagai. Bí aro mapa mamulu ampa bierang ba aro. Koné dé kami nokkon. Ha? Koné dé kami nokkon ta. Panchorika amtak. Aro doi nge bostu dé, ngene. Aro lai ngun nudung dé nom kintu, édé marpé ngom, yem na mama ai dé. Ami okana nukuta bare kuma amo. Oko dé. Number dém pimi pirum kolo kuto. Number dém e? Number dém ngo supa lubi gema. Obu mane duta SIM ko solai da akhon, akhon dém ngom bima SIM, akhon dokem. Doi aro. Asa ako aro em da ngo aro lai niru no ufam niyela. Koné dém ningkiro bare ngolu. Koné dém e? Ngolu bisa man koné dém yan. Dame tu cosita. Dame tu cosita. Apin doto bang. No bíro ngok okai yannam koné yatpak gen no ke motsu oksu lupe no. Kari to nam ko lu no okolai ngok ruit du pe. Ha? No makkor Mon Ban kono ko recording ém bonai kinma bonai yok. Kinno bon. Hello guys, odokké appíngé kalupe, Pegu ko vlog sém appíngé kadumílo odokké ngok channel dém subscribe líkbilang. Odokké bell icon dém dabai líkbilang, like odokké share líkbilang.